Bonaire Culinary Team 2026 a duna su prome paso firme e siman aki cu un walking dinner fundraiser exitoso na Café Colo. Mas cu 100 invitado a bin duna nan sosten na e team culinario cu ta preparando pa representa nos isla den e competencia na Barbados na november. The selection process of getting new team members. Last year, when we came back from the competition in Barbados, we put out a vacature online. So anybody who was interested to be a beef chef, a junior chef, or a pastry chef was allowed to send them the email, send them their contact, send them their CV, and let them know why they are interested in joining the team. We had a few people interested, and we also had some people in our mind ourselves that we know from previous competitions or we know that work are very enthusiastic, very eager to learn. So we contacted them. We let all people come in for like a little job interview. So like, what are you interested? Why do you want to join the team? What is your knowledge about the Caribbean cuisine? That's very important. And based on that, we choose a new pastry chef and a new chef for the beef competition. Last year we had a sous chef, Chelsea, and she did not go to the competition last year. She just supported us. And this year we also have a spot for a seafood competition, and seafood is our specialty. So this was said and done. She got the she got the spot that she earned last year by helping us. The last part was the junior chef, and we got three people interested. So what we did today, we said we are inviting all the three juniors. We have one of 16 year and two of 18 years, so very young professionals, to join our event. So today we are seeing like what are the bites they having, what are the flavor inspiration they're using, how do they work together with the team, are they on time, do they have the information right, do they order their groceries, do they have an understanding of amounts that you need to make. Dus this is something that we look for, and in the end of the day, with the three juniors, we decide which junior chef fits the best with the team. So this is the start of our new season. We are planning to do five fundraisers to get all the funds for the trainings and traveling and the competition itself. And next to that, we're gonna train also. So every individual chef is gonna think of a dish that we're gonna make and we're gonna time train that because the competition is a couple of hours and we need to fit all what we want to do in a few hours. So that's what we're gonna do for the upcoming months. This is the first event, so this is the first fundraiser. We are fully booked and we would love to show our new team and make a good start, working together, learning each other, and to have a great start of the team this year. Un momento special di anochi tabata ora campeon di Best Chef of Caribbean, Best Caribbean Dish, Best Caribbean Team of Culinary 2025, Jake Kelkboom, a comparti palabra di motivacion. Kelkboom a encurasha e team nobo pa duna nan maximo esfuerso cu e meta pa trece titulo di campeon pa Boneiro, for di e competencia na Barbados 2026. Door cu nos a gana aña pasa, tin hopi expresion grandi riba nos y pesey nos a dicidi di haci nos team mas grandi y door cu nos a dicidi di haci mas grandi y trece informacion ey afo, ta tin hopi hende cu eigenlijk a aplica, dus nos mester echt haci un seleccion haci mas chikito. Nos a caba awo na tres hende, cu ta nan cu bo a menciona, na tres studiante, un di 16, un di 17, un di 18. Anto, esaki no ta solamente un fundraiser pa nos recorda fondo pa bisando nos tambe cuminsa back, pero tambe ta un test pa nan. Pa nos mustra wak un, si nan por traha bou presion, con nan ta comunica, con nan ta haya critico, y tambe con lihe nan por traha, con nan ta solve problema nan, con leu nan por pensa riba nan mes. Nan ta young, e posicion ta pa un junior sous chef, dus nos ta verwacht cu nan por hopi bia, pero si nos ta buscando pa persona cu ta echt, cu ta willing pa echt hasi e stap extra e, pa probablemente cu Dios poder nos gana trobe aña aki. Ora nos a hasi e decision, nos a trece na tres hende, anto esaki bo por bisa ta nan examen. Dus despues di awe, despues di awe nos lo ser nos lo introduci nos junior sous chef no, nos junior chef nobo di e team. E por ta mucha homber, e por ta mucha muher, e por ta e ta nan tur ta young toch. Pero mi ta ripara tambe ya caba cu manera bo mi tras tin extremadamente hopi hende, nos a lucha pa 100 hende, pero ya, mi kier sa palabra sali pafo, nos ta haciendo esaki, dus hopi hende mas cerca a bin. Di un banda nos ta hopi contento cu esey, pasobra awor nos ta wak un. Hende ta gusta loke nos ta haciendo, hende ta soportando, ta aportando nos. Y tambe E juniors, e junior chef nan, ta wordo echt poni na un test pa nos mes wak si nan por haci esaki si of no. Nos tin un persona local, Justin, e ta young, hopi ambicioso, e tin un ego, e ta ok, nos tur mester di esey. Ademas tambe nos tin Sherry. Sherry tambe ta un persona cu ta studiando y ta traha na Blue Lagoon. Hopi ambicioso tambe, un persona el a sal, el mester a saca hopi di su mes, door cu ta shy, pero bien cu nan, pero te awor cu nos ta contento cu loke e ta haciendo. Y ademas tambe nos tin un persona cu ta bibando, cu recientemente a cuminsa biba aki nan, pero tambe di Caribe tambe, ta Sui Suidari y e ta e persona keto, pero ademas tambe tin hopi hopi kennis, dus hopi experiencia den su cabes, cu nos ta contento di wak esaki tambe. Dus e seleccion tambe ta hopi dificil, pero nos tin cu bay laga nan pasa den mas cos ainda, pasobra awor cu ta 5 or, ainda nos tin 4 ora y mey mas pa bay. Dus hopi cos por cambia. Ainda ta e spot ta, ainda ta habri pa 1 di 3. Mi mester bisa si cu pa motibo y o e otro esnan cu ta participando tambe, mi ta hayando e-mail y mensahe. Aparentemente m'a pone nivel halto. Dus tin hopi bista riba mi awor aki di loke ta encera otro isla nan pa loke ta kico ami ta bay hasi, pero ademas nos tin e isla di Bonaire mes tambe cu nos sa kico nos por hasi y esey tambe ta pone un verwachting cu nan tin riba nos, cu nos no kier disappoint tampoco. Y di e banda ey mi ta contento cu nos como team nos kier hasi lo miho y tambe ademas tambe nos ta comunica bon y presion ta parti di trabou. Sin presion nos no por logra loke nos por haciendo awor aki.